Keriaun Korint 4. Pai kesempwal nan sahk eh ohla. Nan sapwellimen Koht kalahngan lapalap, e ketikihong kiht kohwa doadoahk wet, ihme se sohte kin pwangahkihda. Se kin soikeweisang reht soangen tiahk rir oh kanamenek koaros. Se sohte kin widinge aramas akan. Se pil sohte kin wekidala mahsen en Koht. Se kin momour nan marain unsek en me mehlel mwohn silangin Koht oh kin song kahdamwahwihkitala rehn aramas koaros me kupwuramwahu. Pwe ma rongamwahu me se kin kapahrengki me sawehwe, eri, ongete me pahn lekdekla kan me e sawehwehiong. Re sohte kin pwoson, pwehki nan kapehdirail kan rotorotkilahr koht suwed en sampah wet. Koht menet kin karotongeirailla, pwe re dehr kilang marain me dakdaker irail, marain en rongamwahu duwen lingan en Krais, me uhdahn duwehte mwomwen Koht. Pwe kiht, se sohte kin kapahrengki duwen pein kiht. Se kin kapahrengki duwen Sises Krais me Kaun, a duwen kiht amwailadu ni mwaren Sises. Pwe Koht me mahsanih, marain en pwarada sang nan rotorot. Iei ih Kohtohte, me ketin kamakamaraini nan kapehdatail kan, pwe kitail en kak marainkihla lingaling en Koht me dakdaker silangin Krais. Ahpw kiht me kin ahneki pai kesempwal wet, se rasehng sahpwel kan me kopkop oh keh ohla. Eri met pwe en kadehdehda duwen manaman lapalap eh uhdahn sapwellimen Koht a kaidehk aht. Soangen apwal koaros kin lel kiht, ahpw se sohte kin ohkihla. Se kin mihla nan peikasal ekei ansou, ahpw e sohte kin kawehla aht koapworopwor. Mie aht imwintihti tohto, ahpw se sohte mwahn kin kelehpwla. Oh ekei ansou paliwarat lellel, se ahpw sohte ohla douluhl. Ansou koaros se kin wouwaseli ni paliwarat sapwellimen Krais lokolok oh pwoula, pwe sapwellime roson en pil sansal ni paliwarat. Nan aht mour, se kin mihla nan keper en mehla ansou koaros pwehki Sises, pwe sapwellime roson en sansal ni paliwarat me pahn mehla. Eri, met wehwehki me mehla me wie doadoahk reht, a mour me wie doadoahk rehmwail. Pwuhk Sarawi mahsanih, I pwoson, ihme I lokaiahki. Eri, ni soangen pwosonohte me se pil kin lokaiahki, pwe aht pwoson pil mie. Se ese me Koht, me ketin kaiasada atail Kaun Sises, pil pahn ketin kaiasada kiht rehn Sises, oh pahn ketikin kitaillahng, pil iangahki kumwail, mwohn silangih. Mehkoaros me kin wiawi reht, pwehki kumwail me e kin wiawihki. Oh ni kalahngan en Koht, e kin laudla oh lelohng aramas tohto. Re pahn kalaudehla ar kapakap en kaping pwe en iang kalingana Koht. Momourki pwoson. Ih met kahrepen aht sohte kin loaltikla. Pwe ma paliwarat kin wiluwetala, a palingenit kin kehkehlailla rahn koaros. Pwe kisin apwal tikitik wet me se lokolongki pahn kahrehiong kiht lingan soutik oh lapalap ehu me siksang mehlel apwal akan en sampah. Pwe kiht se sohte kin nsenohki mehkan me sansalohng kitail, pwe mehkan me sohte sansal. Pwe mehkan me kitail kin kilangki mesatail, iei me kin mie ansou kis, a mehkan me kitail sohte kin kilangki mesatail, ih me soutik.